Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nuam a ngei Topa in ah tuni, 2026 Topa in ah thawhkik ni, April ni 5 ni, Jesu thawhkik ni nuamtakin ah hong muaksak thei, hong zangsak thei in damna hatna hong pia lai manin a thakin Topa tawh lungdam ko masa hang. Tuni a sihna pan a thokik, a nungta tawntung i biak i Topa Pasian, khatvei pahpah in awng in khutte bengin khatvei Topa kiangah phatna biakpiakna pia khawm dih ni. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nuam a ngei Topa in hong ompih in ah, i nisim nuntakna sungah lungkhamna, haksatna leitung ahih manin i galpan, i galpan, dawimangpan le pawlte in ah nisim in ah i nuntakna sungah hong susia nuamin, thang hong siah kinken a, lam i pial theih nadingin, lamsak lamthang sikkhial theih nadingin, Pasian tawh kigamlat theih nadingin, amah in ngian tuamtuam tawh sep theih sepmawh in, lampi tuamtuam zangin Pasian mite, Pasian tate hong susia nuam tawntung hi. Peter in ah bang ci hiam cih leh, na galpa dawimangpa in a nek ding zongin humpinelka bangin a awmvalh ding zongin vak khiankhian hi ci hi. Tuni Pasian hong kem lo hi zenzen leh tuni ah eite in ah i galpa, eite a netum nuamin, a susia nuamin, tatsa lo a na sem hi mah. Ei Topa hong it in, tua haksatnate panin Topa hong kem in, hong piak nuntakna, damna, hatna te hang tuni in ah ama min a phat thei dingin Topa in eite hong nusia lo in, hong taisak lo in, i kimah haksatna bangzen tamin, mi a tultul a thenthen si-in, gilkial dangtak tawh si-in, an nek ding nei lo in si-in, gal le sa tawh kilimin om mah ta leh, a hang Topa in bangmah kong cisak kei ding a ci Topa hi. Halleluiah. Na kim na pam a tultul a thenthen a puk in nang kong kem ding hi a ci Topa hi. Halleluiah. Tua i Topa nungta in phat ding kilawmin amah sim lo ngal i a dingin phat ding dang om lo a, tuni in amah phat ding a kilawm Topa, na khempeuh tungah thuneipa, vanglian Pasian, tua Topa tuni in ah sihna pan a thokik tua Jesu tuni in ah a min i phat a i pahtawi hi. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Kha leh tuni takin thawhkik ni ahih manin ah thawhkikna thu a i gen nuam a, Jesu hong thawhkikna thu pen tuni in ah thuman thutak hi a, leitung pianna kipanin cikmah hun a om ngei nai lo misite thokik hi cih pen a masa penpen ahi Jesu hong thawhkikna ahi hi. Piancil panin en suk leng Lai Siangtho sungah Adam-te, Noah-te, maw taw, kamsangte, mi tampi tak kum tampi nungta hi. Kum za la, kum za kuakua, kum tultul phial, kum tul tampi a nungta om hi. Kum za tampi a nungta om hi. Ahi hong tuate si veve hi. Ahi hong thawhkikna, sihna panin bangzah nungta in kum tampi nungta se leh a tawpna ah si hun tung veve hi. Tua mah bangin eite ni khat ni ciangin ah i hun tom mahmah hi. Thuciam Lui sung khawng a et ciangin i mi masa i pupi Adam-te, maw taw, Adam suan le khakte i et toh tak ciang khanggui in ah a kum za kuakua, kum tultul a nungta, ahi zong hong sihsan veve hi. Amah khan lo hi. Ahi zong Topa in amaute kum za tampi nungta leh se leh si veve a, eite nangawn zong Pasian in nuntakna lametna hong pia ahih manin hong pia lo hi zenzen leh i nuntakna pen i khang hun tom mahmah hi. Hun sau nei lo hi a, hun tom nei mahmah hi, i lam kiphawk ding. Tua hi hun i neih hun tomno, kum 100 zong ci zo, ci ngam kei ni. Kum 70, kum 80 i sawt i nuntak mahmah leh ci ni. Tua sunga dingin i nuntak sungah i hunte Topa din bang a dingin i zang kha hiam? Tuni i lungngaihhuai thu ahi hi. Sihna panin thawhkikna, nuntak tawntungna, nuntak kikna cih pen amah hanah hong pia ngam pen a beisa kamsangte in na thei kha lo hi, na ciam kha lo hi. Ahi zongin tuma AD kum 2000 lai Jesu Khrist Pasian i Topa, leitung mite honkhia dingin, mawhna panin honkhia dingin mi bangin hong piangin, amah in leitung mawhna khempeuh a puak khit ciangin, amah in sihna dongah hong thuakin, a tawpna na khempeuh hong zawh khit ciangin sihna panin gualzawhna hong lak hi. Praise the Lord. Amen. Sihna i cih pen bang hangin Jesu in sihna le nuntakna hong lak. Amah in hih bangin nuntakna, misi, sih ding a lau mite aw, lau kei un. I gangpa sihna sungah, sihna tungah dawimangpa in gualzo kisa in, thu nei kisa in om laitakin Pasian in lunghimawh kei un. Keimah a thuneipa ka hi zaw hi. Keimah sihna tungah, sihna le hell khum tawhtangte kei khut sungah om hi a cipa Topa hi. Sihna le nuntakna ka khut sungah om hi ci-in ah, note in lau kei un. Kei hong um un. Nuntakna ken kong pia ding hi. Kei hong um un. Sihna ding, sihna ding a tuak ding a lau mite aw, lau kei un ci-a hong lahna in ah, i mawhnate, i mawhna thaman a sihna hangin amah in mawh mai theihna lampi hong honsak in, mawh kisik kik theihna ding lampi hong honsak in, amah in sihna panin hinkikna hong pia ahih manin, tua hong pia i Topa Jesu Khrist ahih manin, tua Topa khatvei pahtawi khutte beng dih ni. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tua hangin tuni dongin ah kamsangte in a muhnop a zaknop ahi Jesu Khrist lungdamna thu ahi hi. Kamsang tampite in ah hih lungdamna thu, Jesu nasepna lungdamna thu gospel za nuam mahmah hi ci hi. Za kha lo, mu kha lo hi. Ahi hang tun Jesu Pasian in na khempeuh leitung pian ma pekah a na gelkholhsa, a na gelsa mah bangin Topa in ah a hun a tun ciangin amah thukham tawh tungtawnin mi bangin Pasian hong piangin eite mawhna teng puakhia dingin amah mi bangin Mary sung panin hong suakin mi bangin hong khangkhia, hong khangto in a tawpna ah sihna dongah amah in hong thuak hi. Bang hang amah sihna dongah hong thuak hiam cih leh mawhna hang lo a, amah hi leh mawh nei lo, mawhna bawl lo, mawhna lunggulh lo, mawhna kici limlim a nei lo, a siang sitset Pasian Tapa Jesu Khrist ahi hi. Ahi zong mawh nei lote, Lai Siangtho bang ci, mawh nei lo mi khat sihna ding pen baihsan lo hi ci hi. Ahi mah leh amah in eite mawhna tang dingin amah in hong thuak ngam hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin tuni takin ah i gen nop bulpi bang hiam cih leh thawhkikna, Jesu thawhkikna hi. Lungdamna thu den a i gen ahi. Kamsangte, mi tampite in a zaknop thu pen hih lungdamna thu ahi hi. Tua leh lungdamna thu i cih bang hi a, tua leh thawhkikna i cih bang hi a, lungdamna thu i cih sungah bang teng pha hi a, lungdamna thu i gen ciangin thawhkikna thu i gen loh phamawh hi. Sihna thu i gen loh phamawh hi. Kiguina thu i gen loh phamawh hi. Tua thu i gen kei leh lungdamna thu kicing ciam lo hi. Lungdamna thu, good news, good news, thu hoih kici ve. Hih lungdamna thu, Jesu Khrist lungdamna thu in bang hiam cih leh, Korin masa a lian 15na sungah, Korin masa lian 15 neu 1 pan 8na sungah lungdamna thu i cih a tomkim cingin Paul in bangci bang hong gen hiam cih leh, Korin masa lian 15 neu 1 pan 8na sung en leng, sanggamte aw, note kiangah kong hilh, note in hong sangin kiptakin na let uh thu na phawk kik ding uh ka deih hi. Praise the Lord. Amen. Bang hiam Paul in bang gen masa? Lungdamna thu a gen kawikawinate tungah a laikhak ahi ve. Kong hilh lungdamna thu kiptakin le in na phawk kik ding uh ka deih hi ci ahi ve. A neu 2na bang ci? Kei hong hilh thu pen lungdamna thu ahi hi. Note in kiptakin tua lungdamna thu na let nak uh leh hotkhiatna na ngah, a ngah na hi uh hi. Tua hi kei leh na upna uh mawkna ahi hi. Praise the Lord. Hih lai munah bang ci leuleu? Kong hilh lungdamna thu hi a, kong hilh lungdamna thu kiptakin na let kei uh leh na upna uh a mawkna hi ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Tuni hih lungdamna thu kiptakin le in, um in i muan kei leh bangzah in Jesu sihna, kiguina, thawhkikna ei a dingin a mawkna pi suak ding hi ci hi. Ahi zongin ama hong thupiak bangin nungzuite, kamsangte, Jesu nungzuite hong gen thute kiptakin i let pelmawh a, i up, i nuntakpih kei leh hih lungdamna thu pen a mawkna pi suak ding hi ci. Lunghihmawhna tawh lai hong khak ahi ve. Bang hang lunghihmawh? Mite lungdamna thu zangkhai ngaihsutin gamtatna om lo, upna si a ci. Gamtatna tawh kilak nawn lo, upna lungdamna thu gensiam kitam, dangnal kitam, ahi zong tuni-in ah um takpi hi leh tuni-in ah a thupiak kizuih ding kisam hi. Kei nong up uh leh ka thupiak zui un ci Topa'n. Amen. Kei tawh kizom un ci hi. Tua Paul i lunghihmawhna thu in bang, kong hilh lungdamna thu pen kiptakin len un. Na let kei uh a, na zuih kei leh hih lungdamna thu pen na upna uh mawkna pi suak ding hi. Lunghihmawhna, lunghihmawh mahmahna tawh lai a khak ahi. Praise the Lord. Tua hi leh hih lungdamna thu in ci bang, neu 3na ah, kei tungah hong kihilh thu a thupi pen note tungah ka hong gen sawn a, tua in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrist hong si-in kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin a ni thum ni ciang, a ni thum ni-in Pasian in hing kiksak hi. Praise the Lord. Hih lai munah bang i mu a leh neu 3 le 4na sungah, tua Paul i cih zong mi thupi deuh, mi lian deuh, mi pil, mi siam deuh hi peuhmah tuan lo ahi ve. Nang le kei mahmah a Jesu Khrist lungdamna thu um a sang a, a gen Pasian mi zat, Pasian teel hi lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nang le kei zong hih lungdamna thu amaute tungtawn panin amau tawh kibangin i up, i zuih, i san leh i kilamdanna om lo ahi ve. Paul in bang ci? A neu 3na, kei tungah hong kihilh ci ahi ve. Ama zong a kihilh, ama tungah a kigen thu, aman umin sangin a gen. Tua manin i upna a kibang, i zuih ding a kibang, i sep ding a kibang. Ahi zongin Jesu Khrist thawhkikna thu teci ding, tangko ding a, a teelna a ngah amah nungzui 12te le amah Paul ahi ve. Tua mah bangin eite zong nungzuite, kamsangte tungtawn panin a kilam pawlpi, hih lungdamna thu amau tawh a kibang a upna a nei, a thu zui dingte hi ve. Praise the Lord. Amen. Mi thupi deuh, mi pil deuh, mi siam deuh cih hi tuan loin, amaute teci dingah Jesu in amah thawhkikna thu teci dingah a na teel. Tua mah nang le kei zong tua lui lungdamna Paul-te, Peter-te, Johan-te, nungzuite gen, kamsangte hong hilh nung hih lungdamna thu nang le kei om in sang in. Jesu i up tak ciang eite zong tua Jesu thawhkikna teci a pangte hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu thokik hi cin bangci thei hiam? Amah Kha Siangtho eite sungah hong tengin, eite hong luah ciangin Pasian nungta hi, sihna pan thokik hi cin tuni-in ah eite nangawn in teci a pangte hi hang. Amen. Tua manin eite nungzuite nasep, kamsangte nasep, a gen ding, a zom ding, a hilh dingin Jesu in a sawm nungzuite nasep a sem ding, a zom ding nang le keite hi hang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pasian in nungzuite khit ciangin nungzuite kizomtel lo a, nungzuite zangin, nungzuite tungtawnin a hilh thute mi khempeuh in a zuih ding, a zat dingin thu pia, amaute in tua i zuih ding, i zat ding thute pen nungzuite zangin Jesu in mi khempeuh tungah nungzuite tungtawnin mi khempeuh in gupna thu, hotkhiatna thu a ngah theih nadingin amaute a zang ahi hi. Praise the Lord. Amen. A neu ngana bang ci leuleu, tua i simna sungah lungdamna thu bang ci, Lai Siangtho tungtawn bang ci, eite mawhna tang dingin Khrist hong si, bang hang Jesu si? Eite mawhna tang dingin si-in kivui. Lai Siangtho sungah a neu 4-na a kigelh mah bangin a ni thum ni-in Pasian in hingkiksak hi. A neu 5-na, tua ciangin Peter kiangah kilang a, a zomah sawltak 12-te kiangah kilang hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ciangin thu-um mi 500 val tungah thakhatin kilang hi. Tua mi 500 valte pawlkhat a sih khitte hangin a tamzaw nungta lai hi. Neu 7-na, tua ciangin James tungah kilang a, tua banah sawltak 12-te tungah kilang leuleu hi. A tawpna penah kei pen a ngeina bangin a suak lo naungek tawh a kibang hi napi-in kei tungah zong hong kilang hi. Praise the Lord. Amen. Ute naute, Jesu thawhkikna in si lungdamna thu in bukim, lungdamna thu bucing, thu bukim in, the full gospel i cin bang, si kivui thokik. Tua lai-ah Jesu si kigui, a si bek hileh lungdamna thu kicing lo. A kivui ciang hileh lungdamna thu kicing lo. Thawhkikna a pau tak ciang hih lungdamna thu pen lungdamna thu taktak a kicing, a vuicing, Pasian nasepna cing kicing suak thei pan a, tua ciang bek tawh pha loin a om i up theihna dingin ama tetti ah a teci dingin Peter nungzui 12-te teel hi. Hih lai munah bang ci? Lungdamna thu, Jesu thokik takpi ahihna thu Paul in bang ci? Peter kiangah kilang, a zomah bang ci? Sawltak 12-te kiangah kilang, tua banah bang ci lai? Mipi 500 val tungah zong kilang. Tua mipi a kilangte hon kimkhat pawlkhat zong si khin hi ci ve. Paul in a si nai lo, tua Jesu thawhkikna telin a mu, amaute tawh a kilang mite zong hih lai a khak laitakin Amah in lungdamna thu gospel genin, Jesu thu genin, a vak kawikawi laitak nangawnin, tua lai-a mi zanga val a kilangte nangawn nungta lai hi ci hi. Praise the Lord. A tawpna pen a bang ci? Kei pen a ngeina bangin a suak lo naungek tawh kibang hi napi-in kei tungah zong hong kilang hi ci. Praise the Lord. Amen. Paul i nuntakna sungah Pasian in amah Gentile mite tungah Jesu Khrist lungdamna thu pulak ding, tangko dingin amah hun lopi in amah khat a teel hi, kei hong teel hi ci hi ve. Naungek kha cing lo a suak bangin kei hong teel hi ci, a suak ka hi hi ci hi. Praise the Lord. Tua mah ute naute, amaute tungah a taksa in Jesu kilang a, ahi zongin tun nang le kei tungah amah nungta thokik ahihna a Kha Siangtho tawh eite tungah hong, eite sungah hong tengin eite tawh hong kilang hi. Praise the Lord. Tua ahih manin Pasian amah Kha Siangtho, tua Jesu Khrist Kha Siangtho a taksa tawh eite kiang kilatna lo, amah in Kha Siangtho tawh eite tawh hong om, eite hong ompih Emmanuel Pasian, tua Jesu eite sungah hong teng tua Topa pahtawi khutte beh awng zel hi kha ni tum. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Korin masa lian 15, zomsuk lai le bang ci? Jesu si bekin kigui ciang bekin hileh lungdamna thu kicing lo ban bek tham loin i lametna pen, i upna pen a mawk napi hi ding hi ci. Ahi zong Jesu si kivui thokik ahih manin tuni-in ah nang le kei zong a thokik dingte hi. Thawhkikna a ciam khinsa nang le kei a. Halleluiah. Bangci bangin ciam? Kha Siangtho i ngah tak ciang tua thawhkikna a ciam khate Jesu nungta ciang a um bek hi lo, a tel taktakte, ama ciaptehna, ama Kha Siangtho tawh a ngahte i hi hi. Amen. Mi hampha taktak, Pasian tate, Pasian tanu tapa taktakte i hih lam tuni-ah, mi manpha i hih taktak lam tuni-ah kiphawk leng ka deih. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Mi hampha taktak, mi thupi taktak, Pasian tapa tanu taktak na hih lam, i hih lam kithei leng tuni-in ah lungdam lo thei loin, nuam lo thei loin, diang lo, phat lo thei lo om ding hi hang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Nuam lo, phat lo, diang lo thei lo om ding hi hang. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. I Pasian nungta hi. Halleluiah. Amen. Ama thawhkikna, a thuman thutak ahihna Paul in hih bangin a gen khit banah sawltakte in bangci bang gen to lai? Sawltakte in ah, Sawltak a lian 1-na sung bangci? Sawltak lian 1 a neu 2 pan en suk lehang. Lawm Theophilus aw, lai ka hong gelh masakna sungah Jesu in nasep a kipat tunga kipanin vantungah amah a kilakto hun ciang dong a thuhilhna le a sepnate khempeuh cingtakin ka gelh hi. Hih laikhak pen Luka hi ve. I theih dingah Luka le Sawltak pen a kizom ding ahi ve, a lai pai. Ahi zong Luka i a Sawltak lai, Sawltakte nasepna ahi ve. Tua manin hih lai munah Sawltak Luka in kua tungah laikhak hiam cih leh Theophilus a kicipa kiang laikhak ahi ve. Jesu nasepna bangci a kipat tunga kipanin vantungah amah a kilatto hun ciang dong a thuhilhnate le a nasepnate khempeuh cingtakin ka gelh hi. Ama sawltak dingin a teelsa mite Kha Siangtho tungtawnin thu a vaikhak khit ciangin vantungah amah kilatto hi. Luka i gen kuate, nungzuite, sawltak a kici nungzuite thu a gen ahi ve. Hih lai munah bang ci? Nungzuite tungah Jesu in Kha Siangtho tungtawn thu a piak khit ciang amah kila to hi ci hi ve. A neu thumna bang ci? Ama sih khit zawh ni 40 sung amaute tungah tamveipi kilang a, khatvei bek ci lo ahi ve. Jesu a sih khit zawh, a thawhkik khit zawh nungzuite tungah bang ci? Tamveipi kilang a, nungzui ni 40 sung amaute tungah tamveipi kilang a, amah a nungta taktak ahihna teltakin a kithei ahi hi. Amaute in amah mu uh a, Pasian ukna thu amaute tungah a gen hi. Jesu in a thawhkik khit zawh ni 40 sungah nungzuite tungah kilangin tamveipi. Tua lai-ah gen, bang thu gen hiam cih leh Pasian ukna thu nakpi takin gen lai hi ci hi. Neu lina bang ci? Amaute tawh a omkhawm laitakin amah in amaute kiangah, Jerusalem khua panin paikhia kei unla, note kiangah ka hong gensa ka Pa in, ka Pa hong kamciam thu na ngak un. Johan in tui sungah mite phum a, ahi zongin a sawt loin Pasian in Kha Siangtho tawh note hong kidimsak ding hi, ci-in thu a pia hi. Tua man Jesu tawh omkhawm laitakin sawltakte in Jesu kiangah, Topa aw, tutungin Israel minamte tungah ukna aana pia kik ding hiam, ci-in a dot uh ciangin Jesu in, ka Pa in ama thu tawh a sehsa hun le nite cik ciangin hong tung ding cih thu note theih ding thu hi lo hi. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua sung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hih lai munah bang i mu a leh, note tungah Kha Siangtho tun ciang keima thu bang ci, leimong dongah, Samaria gam, Judea gam, leimong dongah keima thu na tangko ding uh hi, ci. Ute naute, Jesu eite sungah vangliatna, ama Kha Siangtho tun ciang eite in i gen ding thu, tua thu, ama hong sawl, hong vaikhak thu in bang, leimong dong ama thu gen dingte hi hang. Praise the Lord. Amen. Ute naute, Jesu in si takpi bek hi loin, kivui takpi bek loin, nungta taktak ahihna tetti ding, uk theihna ding, sihna mai Pasian in hing kiksak hi, cih bek tawh amah in hi loin, tetti ding 12te koih in, tetti ding Gentile mite adingin Paul zangin, tua bek hi loin hih lungdamna thu a um a sang, ama hong tatkhiat zawh, tuma ama sih, ama suah, AD kum 2000 ma lai hi a, tun kum 2000 bang val tunin nang le kei nangawn hih lungdamna thu tetti kha ni a. Halleluiah. Tua tetti in bang, Jerusalem ah paikhia kei unla na ngak un, ka Pa hong kamciam a cih. Tunin nang le kei sungah tua hong kamciam, Pentecost in a kibuak Kha Siangtho eite sungah hong kibuak hi. Tua man tua Kha Siangtho in bang ci, Pasian in a sap mi khempeuh a ding hi a, na suan na khak, leimong dong Pasian a sap mite a khempeuh a ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Jesu nungta hi, ute naute. Amah in sihna khatvei, kei ka si ngei a ci ve, Mangmuhna sungah. Ahi zong tu-in ka nungta tawntung hi ci hi. Khatvei amah, kei ka si ngei hi ci. Tua nungzuite kiangah tamveipi vantung kah ma-in a kilang, Peter-te, Johan-te, Thomas kiangah Jesu kilat lam Thomas in um lo. A pampi pawnte, a khutma pawnte ka lawn kei leh ka um kei ding hi. Mawk peuhmah Jesu thokik lo ding hi ci, a cipa kiangah Jesu a kilat tak ciang Thomas in bang ci? Ka Topa le ka Pasian, ka pu ka pa in a biak Pasian Topa nang na hi lo maw? Tuni nang in ka Topa le ka Pasian na hi ci. A pangpi pawnte, a khutma pawnte lo. Jesu in bang ci mah kia? Thomas aw, nong muh ciang bakin hong um na hiam? Kei hong mu lo a omten hampha zaw lai hi. Tua mu lo a a um nang le keite hi hi. Halleluiah! Amen. Halleluiah! Amen. I um ding Jesu bek hi. Pasian um ing i cih leh kua hiam i up ding? I up ding pa pen tua Jesu hi. Amen. Tua Jesu i up ding pa pen Pasian amah hi a, amah i up tak ciang amah in ama Kha Siangtho hong pia thei bek hi. Amen. Bang hangin Jesu i up ciang tua Jesu in a Kha Siangtho hong pia thei bek. Dena Lai Siangtho simna Sawltak sung bang ci? Johan i genna zaksa mah bang ci? Johan in, keima nungah hong paipa um un, aman tui le kha tawh hong phum ding hi, ci-in vaikhak hi. Jesu in gen kik hi. Jerusalem pan pai thei kei un. Johan i genna zaksa mah bang tuiphumpa Johan in, note tui le kha tawh kong phum ding a ci, gen khin hi lo hiam? A ci hi. Kha Siangtho i ngah theih nadingin, nuntak tawh tungtakna i ngah theih nadingin bang dang hi lo, hong pia thei Jesu bek ahi. Tua Jesu lungdamna thu gospel, si, kivui, thokik, amah tawh a si khawm, a kivui khawm te bek in ah thawhkikna ngah ding hi. Nuntakna ngah ding hi. Tua manin bangci le bangci bangin eite in zong thawhkikna si, Jesu tawh si khawm ding, bangci bangah Jesu tawh kivui khawm ding, bangci bangah Jesu tawh thokik khawm ding. Lungdamna thu, tua a vuicing hih thu thum pen i nuntakna sungah i nuntakpih kei ah, i sepkhiat kei leh lungdamna thu a mawk napi hi ding hi. Nuntakna thawhkikna ngah kha lo ding hiam? Tua manin lungdamna thu, thawhkikna thu i cih taktakin bang hiam cih leh, si bek hi loin, kivui bek hi loin, thawhkik ding kisam hi. Tua leh bangci bangin hih lungdamna thu bucing Jesu in nungzuite tungah vaikhak, kong thupiak thu khempeuh, mi khempeuh in, leitung mi khempeuh in a zuih theihna dingin hoihtakin hilhin gen un ci hi. Tua hi leh hih lungdamna thu bucing Sawltak a lian 2 a neu 38na sungah Peter in hong hilh cian ahi ve. Sawltak a lian 2 Praise the Lord. Amen. Sawltak lian 2 a neu 27 en lai ni. 38 i pai manah. Sawltak lian 2 a neu 27. Bang hang hiam cih leh misite gamah kei nong nusia sep kei ding a, na nasem keimah muatna nong thuaksak kei ding hi. Nangmah in, 28, nuntakna lampi na hong lak khin a, nong ompihna tawh kei nong lungdamsak hi ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Sanggamte aw, note theih dingin i pupi David thu teltakin kong gen ding hi. Amah si-in kivui a, a han zong tu mahmah in eite kiangah om lai hi. David pen kamsang hi a, ama tungah Pasian thuciam a thei hi. Ama suante khat mah amah bang teek mah in kumpi in a bawlna ding Pasian thu a ciam ahi. Amen. Hih lai munah David i tungtawn Pasian kamciam hi. Tua kamciamna bang pia? Sihna muat cipna nong thuaksak kei ding hi ci hi. Tuni a tena i gen ahi. Sihna leisuakin muat cipna a lau mite tuni-in ah lau kei un. Jesu in sih nawn lohna, sih theih lohna, muat theih lohna hong lak khin zo ta hi. Amah pumpi bangmah ci loin, leitung pumpi panin, kha pumpi le minthang pumpi tawh kikhelin, muatna kici peuhmah om nawn lo hi. Tuni a lei i lametin bang, eite zong tua nuntak tawntungna, sih theih nawn lohna, muat theih nawn lohna hong pia thei tua Topa a lamente hi hang. Halleluiah. Amen. Dena i gen ahi. Bangci bang i lungdamna thu, si kivui thawhkikna ngah thei ding, bangci nuntakpih thei ding? Peter in a bangci a neu 38-na, Sawltak a lian 2 a neu 38-na. Tua ciang Peter in amaute kiangah, na mawhna hong kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Amen. Praise the Lord. Hih lai munah hih lungdamna thu tomkim cingin ah, si kivui thawhkikna thu Peter in hih bangin hong gen hi. Jesu tawh i sihkhawm theihna dingin bang la ding? I mawhnate kisik kikna in Jesu tawh sihkhopna hi ve. Nambat khat. Nambat nihna, Jesu tawh kivui khawm theihna dingin amah min tawh tui kiphumna. I mawhnate kisik kik hi ciang, i mawhnate mai theihna in amah tawh tua mawhna pumpi vui khawm in, amah tawh tui sungah ama min tawh kiphum ding, i mawhna mai theihna dingin. A thumna bang, nuntak tawntungna, sihna panin thawhkikna, hinkikna i ngah theihna dingin ama Kha Siangtho, Pentecost ni a kibawl ama Kha Siangtho i ngah ding a kisam ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin sih ciang bek tawh ama min tawh kituiphum in Kha Siangtho i ngah nai kei leh Kha Siangtho i ngah ding, i nget ding, i tavuan hong piak ding Topa in hong kamciam, hong kamkhap. Tua manin ah Kha Siangtho ngah khin napi in kituiphum nai kei leh, Jesu min tawh kituiphum nai kei leh, i kituiphum ding i tavuan a kiphamawh. Tua manin hih nam nih, nam thum sungah i et ding. Pawlkhatte in Jesu min tawh kituiphum nai lo a Kha Siangtho ngah. Ahi zongin Jesu min tawh kituiphum kul. Amen. Ahih kei leh Kha Siangtho ngah, Jesu min tawh kituiphum in Kha Siangtho ngah nai kei leh Kha Siangtho i nget ding, Pasian hong kamciam hong piak ding ama tavuan i ngah mateng, ngen un a ngente ngah ding, zong un a zongte mu ding, kiu un kong, a kiute kong kihon ding ci. Tua tuni takin ah hih nam thum pen Jesu min tawh kituiphum napi in Kha Siangtho na ngah nai kei leh na nget ding, na ngah ding, tuni ah Pasian hong kamciam ahi hi. Amen. Kha Siangtho ngah khin napi in na kituiphum nai kei leh na ngah, na kituiphum ding, Jesu min tawh na kituiphum ding na tavuan ahi. Bang hang? Nungzuite hong thupiak thu ahi. Koi ah kimu? Sawltak lian 10-na, Gentile mite kha kibua, kituiphum nai loin, ahi zong nungzuite in Peter in thu pia, kituiphum ding, Jesu min tawh kituiphum ding thu pia. Samaria gamah Jesu min tawh kituiphum in kha kibua nai loin, ahi zong Peter te, Johan te in amaute tungah khut nga in thu a nget ciang amaute in Kha Siangtho amaute tawh zong kibuak. Tua manin ah Jesu min tawh nuntak tawntungna, thawhkikna i ngah theihna dingin Jesu min tawh kituiphum nai lote in kituiphum kul. Kituiphum khin napi in Kha Siangtho ngah nai lote in Kha Siangtho i nget ding i tavuan ahi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin Jesu hong sihna in Lai Siangtho sungah Hebru a lian 9, Hebru a lian 9 neu 27 pan 28na sungah tawpna dingin ah en suk leng. Hebru a lian 9 neu 27, 28 ah, mi khempeuh khatvei si-in tua khit ciangin Pasian thukhenna a thuak ding ahih manin, Pasian thukhenna thuak ding ahih mah bangin mi tampite mawhna a thuak dingin Khrist zong khatvei bek a kipia hi a, a kipia hi. A nihveina hong kilat kik ciangin mawhna thu tawh kisai nasem dingin ding hi nawn loin lawmtakin amah a ngak mite a honkhia ding ahi hi. Amen. Praise the Lord. Mi khempeuh khatvei ciat kisi ding. Tua khit ciang thukhenna. Tua manin i sih ding hun pen mihingte tu hun ciangin i hun pen kum 100. Sawt a nungta pente kum 100 le kum 10 hi. Kum 100 le kum 3. A tamzaw a pawngpi in kum 80, kum 70 khawng kinungta a, tua khit ciangin sihna kitungin, tua khit ciang thukhenna kituak ding ahi hi. Amen. Ut ta leng, ut ta kei leng, i mailamah i phut ding, i tuak ding ahih man ute naute, hih lungdamna thu zangkhai ngaihsut kei ni. Deipha takin ngaihsut ni. Kong it u le nau, sanggam nu le pa, mipi sapi, a kuamah ciah hih ka thugen a za mite in hih lungdamna thu, ute naute, manpha lua in, na khempeuh, leitung na khempeuh, vantung leitung na khempeuh sangin manpha zaw lai hi. Amen. Tawntung nuntakna thu a gen ka hi hi. Amen. Mi khempeuh khatvei ciat kisi ding, tua khit ciang thukhenna. Hi mah leh khatvei Jesu hong sihna tawh leitung mi khempeuh mawhnate hong lakkhiatsak a, a um mi khempeuh adingin nuntak tawntungna hong pia hi. Amah khatvei hong sihna in, khatvei hong sihna tawh mawhna khempeuh hong lakkhiatsak in, amah hong pai kik ciangin amah a lamen mite, amah um mite a